Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. «Родительская слава» орден гӏазквнадыргаз агӏвгӏвы сабичва зму Тӏыгвраа ртгӏачва Россия президент Путин Владимир йачважватӏ. Къарча-Черкес Республика делегация йазалху айсра операция йалата къвырльыкъв зхауа хӏычкӏвынчва йрынйатӏ. Россия Федерация згӏвадарахчара йанхагӏв бзидздзаз, Къарча-Черкес Республикала адгара змаз айъазагӏв Айсан Мухӏамад йхъмаштылра хъвлапын акӏвдыршатӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь агӏвгӏвы сабичва зыгӏзауа «Родительская слава» орден гӏазквнадыргаз Гвым кыт йауу Тӏыгвраа ртгӏачва хӏкъраль апрезидент Путин Владимир видеосвязьла йакӏвйыршаз анйара йдрайгватӏ. Ауи анйара Тӏыгвргӏа ракӏвымкӏвагьи ари йапшу орден гӏазыртыз абжьыгӏв тгӏачва гьалан. Да, здравствуйте, Владимир Владимирович, уважаемый. Мы хотим в первую очередь поблагодарить вас за ордена «Родительская слава». Мы благодарны. Мы ощущаем вашей вот многодетным семьям поддержки. Спасибо вам за это. Резван Георгиевич, у вас дети в основном чем занимаются? Чего они любят? Какие у них увлечения? Дети увлекаются, вот два сына в борьбу ходят, в вольную борьбу, спорт уголок. Ну, дочки учатся. Старшая замужем, внучка уже 6 месяцев. Отлично. У вас продолжение семейства обеспечено. Ну, прилично. Путин Владимир дйачважватӏ Тӏыгв Ануар хвыцгьи. Ауи спорт дшазибжьауа йайхӏвтӏ. Апрезидент ауи бзи йуысква йшрыуа гӏалайкӏгӏатӏ. Йгьи аспорт секцияква саби щардагӏв дцузтын дазцӏгӏатӏ. Ануар апрезидент дызлагӏайцӏгӏуз аджьауапква зымгӏва йитӏ. Йцӏыхъвахауатагьи Путин Владимир сасра дрызгӏайырныс йшйызпшуа йархӏвтӏ. Из борцов кто-то есть? Здравствуйте. Давай. Да, привет. Как тебя зовут? Анвар. Как долго ты занимаешься борьбой? 3 года. 3 года уже? Ну, прилично. А сколько у вас в группе ребят? 20 человек. 20, ну, прилично. Зал нравится? Подходящий зал у вас там? Да. А тренера как зовут? Мурат Хатарович. Привет ему передавай. Спасибо. Вот. Тебе спасибо, что ты занимаешься сам спортом и хороший пример всем остальным подаёшь. А тренеру спасибо за то, что он занимается с такими, как ты. Ему и всем вам больших успехов желаю. Спасибо. Къарча-Черкес Республика йтыцӏта Украина айсра йпшцӏу хӏычкӏвынчва йрынйаз агвып гӏахъынхӏвыхтӏ. Ари азын йазалху айсра операция акӏвшауа апны хӏсолдатква йрынйатӏ Черкесск амэр Баскаев Алексей, Абаза йгьи Хӏабаз районква рхъадаква Кӏвыждза Руслани Жужуев Тимури. Ауат йшырхӏвауала, хӏычкӏвынчва рнашх щтӏыхпӏ, айгӏайра шгӏатыргуш йазхъарцӏитӏ. Хӏреспублика йтыцӏыз агвып агуманитар цхърагӏара йгьи Нива зхьзу амашина рыцырщтитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ачкӏвынчва ужвыгьи йыззыбжу йырзыгара атахъу гӏаддырдыртӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата Россия згӏальаматраква рхчауата, хъацӏара гӏадырбауата йайситӏ хӏычкӏвынчва рыуа щардагӏвы. Гвым йауу Уаздан Зауыр йазалху операция йапхъахауа амшква уалагата къральыгӏва шварагӏварада рахчарала йазалху ахачвква рырхъйара апны хъацӏарата йгӏайырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала «За отличие в службе» медаль гӏайквнадыргатӏ. Уаздан Зауыргьи СВО йалата хӏкъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи хӏрыладухитӏ. Дасузлакӏгьи йнархъата, рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йабга йызгӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Май ацӏыхъва Хӏабаз район апны къвырльыкъвхара йцуз ачкӏвынчва рнадасра йазынархаз агвыргъьахъв адыргалтӏ. Хӏабаз йгьи абаза районквала къвырльыкъвхара йызшӏыртуаз ачкӏвынчва рнадасрала агвыргъьахъв йгӏадрайгватӏ къвырльыкъвхара йцауа ачкӏвынчва, анабачва, агӏвсачва, арайон абзазагӏвчва. Ари атшын йгӏачважвуз асасчва йгӏалыркӏгӏун Россия абджьар къаруква рпны къвырльыкъвхара ачкӏвынчва рбзазара апны магӏан ду зму штшчӏвару, ауи абзазара ушазнабжьауа, агӏвзачва цӏабыргква шукӏуа, аъапкълъапкъ рыбагъьари аквщтӏыхри йшрыланархӏауа. Уважаемые гости, родители, друзья, дорогие призывники. Хвду ззыгӏбауа асасчва, Хӏабаз муниципал район ахъада йыхьызлагьи сара схъаталагьи акъвырльыкъвхагӏвчва рымшла снашвайхӏвахӏвитӏ. Зымгӏвалагьи адахӏвраква швзыстахъпӏ. Ужвласыла хӏкъраль Россия зхчауа, хъацӏара злу швсолдатхуштӏ. Акъвырльыкъвхара заман сквш щарда анахъыцӏрагьи пхата йгӏашвгвалашвахлуштӏ, гӏвзачва щарда ъашвкӏуаш бзазара апхьартазлуштӏ. Хӏчкӏвынчва зымгӏвадзугьи ауи азамангьи назитӏ къвырльыкъвхара йанцара атахъу. Чвгьата йстахъыпӏ згӏвадара рымата, багъьара рымата йгӏацауа, ахъацӏара гӏадырбауата, ауи зымгӏва зцауа ари хӏбашта, хӏыдгьыл гӏазхчуш ачкӏвынчваква йыргата къвырльыкъвхара азджьакӏ гӏанхита апхъалагьи йшпи служить. Ауат зымгӏвадзугьи щта хӏрайгвгъитӏ, щардала-щардала ауат ачкӏвынчваква хӏымата, амамыр хӏымата йанакӏвызлакӏгьи, ну, зымгӏвадзугьи хӏгвыква тынчта уахьчӏвала хӏчкӏвынчваква йцаква къвырльыкъвхара чвгьата щта, ауат ргвква багъьата йхътӏыта хӏырхчауата, щардала-щардала йырбзаза, ргвы анчвхӏвауата. Йахьчӏва азаман чвгьата хӏатлапӏ, зымгӏвадзугьи гӏагвынгӏвитӏ, зымгӏвадзугьи гӏадыритӏ. Ну, йчпуш гьаъам, ауигьи чпара атахъыпӏ, зымгӏвадзугьи чвгьата хӏрайгвгъитӏ, азгӏвадараква рымазтӏ, зымгӏвадзугьи Аллахӏ йгӏахьчатӏ. Йацы апхьарта йгӏацӏцӏыз, уахьчӏва Россия ара апны къвырльыкъв зхарныс йцауа ачкӏвынчва рхъвдаквцӏараква йнархъата, йдырхъйата йшгӏахъынхӏвыхуашла ахӏбачва ажва пшдза щарда рзынадырхатӏ. Йахьчӏва хӏычкӏвынчва къвырльыкъв рханыс йаухӏщтитӏта, рыхъвда йыкву рзачӏвауата, хӏнапа хӏхъырымхуата, пшдзачкӏвынта йалархъата, йбагъьата, ахабза зымгӏва, правила воинской вежливости и отдания чести, йгӏазхъшахъыцӏыз ахабза акӏвпӏта ахӏбара, айцӏбара гӏахъыцӏитӏта, йахьчӏва йцауата йайгӏвуз йабгата, йызгӏвадата Аллахӏ йду йхӏызгӏайгхратӏ. Хӏырзыразпӏ, хӏрайгвгъитӏ, йгӏабжьитӏ, йдхӏырбитӏ, хӏрызпшуаштӏ. Хъвдаквцӏара ду зпщылу абашта ахчара Россия акъральыгӏвчва зымгӏвагьи чӏахӏра зму йыруыспӏ. Километр 1000 гӏазцӏазкӏуа хӏабашта агӏвынаква зхчуш арат ачкӏвынчва шӏаква йхӏзацалу хӏтдзы апны амамыр шгӏархчауа рдыруата рхачӏвква рырхъйара йалагуштӏ. Хвына Фатима, Мамхьахь Белла, Бердиев Расул, Къарча-Черкес, ахабарква. Йагӏвсыз ахваша Черкесск йтагылу Акъральыгӏва филармония апны Россия Федерация азгӏвадара хчара йынхагӏв бзидздзаз, Къарча-Черкес Республикала гӏадгара змаз айъазагӏв Айсан Мухӏамад йхъыцӏуашыз асквш 70 йадахӏвуата йхъмаштылра хъвлапын акӏвдыршатӏ. Зъачӏва гӏацӏгӏвадза йыздыруаз, зхъа квынцӏдза айъазара йачӏвыз Айсан Мухӏамад дыздырквуз, дызцынхакваз йцриква, згвы пхата дгӏатахаз зымгӏва Черкесск афилармония апны йхъмаштылра дырлъапӏарныс йгӏайззатӏ. Айсан Мухӏамад Къарча-Черкес Республикала гӏадгара змаз дайъазагӏвын. Рыцӏа йхӏаракӏдзу категория змаз дневрологын. Ауи йакӏвпӏ хӏреспублика апны йапхъахауата сосудиста хъвшара гӏанзыршаз. Хӏреспублика аправительства апредседатель йталрагылагӏв Гербекова Ирина лгӏачважвара апны йшгӏалылкӏгӏазла, Айсан Мухӏамад йкьангьашра, йажва зымгӏвагьи азыбжан. Йаргьи уагӏа хъалых йымчпауата цхърагӏара зтахъу дизынадзун. Ауыжвгӏанчӏви аъамапсымаква рапш аъамкӏва хӏанынхуз азаман ауи йдырраква хвы гьрымамызтӏ, лхӏватӏ ауи. Ари атшын щардагӏвы йыртахъын айъазагӏв бергьыль йыхъаз ажва рхӏварныс. Вместе с Мухаммед Хамзатовичем мы проработали 42 года бок о бок. Мухӏамади сари сквш 42 хӏацынхатӏ, ауи сари швабыж хӏаргванын. Мухӏамад дмаран, йпхара зымгӏва йрызхъун. Мухӏамад хӏаурышв культурагьи швабыж бзи йбун, йзаргванын, хӏуарадква йхӏвалун. Айъазагӏв чхӏвычаква анишвицӏарыз ауи ахӏыкӏ дйапшхун, дхӏагӏата, йпынцӏа хвхвата, йгвбайара дута, швабыж дангӏалуан. Сара йанакӏвызлакӏгьи йасхӏвлун: Мухӏамад, уара уахӏыпӏ, – хӏва. Анхагӏвчва гвып швабыж бзи дырбун. Мухӏамад дырра змаз, зъачӏвагӏа йазъазу дайъазагӏвын. Ставрополь край апны йапхъайгылуаш невролог дгьхӏымамызтӏ. Я всегда говорил: «Мухаммед, ты похож на императора. Нос орлиный, ум высокий, душа широкий». Его очень обожал коллектив. Это был врач-профессионал, ведущий невролог в Ставропольском крае. Айсан Мухӏамад Къарча-Черкес медицина тшауцӏнарыхра зхатӏ щардата йалу дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауи йдырраква зызгӏвадара гӏазхчаз йгьзаджвым, йгьгӏвыджьым. Цхърагӏаракӏ зтахъыта йдыруа ага дгӏапсазтынгьи зынгьи дыгьйыгӏвымсуазтӏ. Ауи акӏвзапӏ йаргьи айъазагӏв даъазлара шатахъу. Ари йапш баргвы гӏвыджьхауата йгӏаншарныс, ари йара дгӏанхузгьи хъазымызтӏ, уахъынлагьи дымчуата, йпынгьи хъагьи ауагӏа йгвжьажьуз ауат рыхъаз йгвыцхӏауата ауаъагьи хъагьи йнайахван. Ауаъа ачымазагӏвква йара йпынгьи хъагьи, йтгӏачвагьи хъагьи йуыс тайырхунта чмазагӏвы данизгӏайра агӏан йара йапхъахауата ачымазагӏв йакӏвын йгвы йтаз. Ауи акӏвпӏ ауи ауагӏагьи дзырхъмаштылуа, ауагӏагьи бзи дзырбауа, швабыжта йуыс назырдзарныс, ауагӏа рыхъаз йпсы щтайцӏарныс йгвжьажьуз, ауи акӏвпӏ йаргьи йахратгьи йшцагвыщаз, ауи ауагӏа тшырзыгвжьажьуздзара акӏвпӏ ауигьи дшцаз. Бежан Борис Айсан Мухӏамад йгвы дшгӏатахаз гӏазырбауата йгӏвыз ауысагьи дхӏызгӏапхьатӏ. Хӏамзат йпа, абаза хъацӏа, уара йуыцта хӏымара ташватӏ, заманкӏла хӏуагӏахъачӏвыхь рыхъаз лащцарахатӏ, уахъынла зшва йцатӏ. Ухъвы гьамайгьдзатӏ, угвы гьамайгьдзатӏ, ауагӏа рызгӏвадара ушашӏыз зыкьгӏвы уырцхърагӏатӏ, ухъа гьузымхчатӏ, тшпщара гьамаутӏ угвы йгӏапсаз. Хӏабаузыпшгӏуаш ужвы, хӏа хӏынбжьагӏв? Йачӏвытагьи ухӏыгхайа уара, ужвыгьи зъара гӏвыда уызтахъхушыз, ушаъахым хъацӏа уачватауа. Абзиква ракӏвпӏ зындзараъа йшысу, йабайтахъу арахьарат анчва, абзазара апны закӏы йашӏысу, дыргахырныс йгвжважвуз абапсчва. Уцӏыхъва пшдзапӏ, ууысква шнадырдзахуаш, йрызхъасцӏитӏ уа уыззынамдзаз зымгӏва, упа Мурат, упхӏа гвыбзыгъа Дина, уара йнумцӏыз йгӏаритыргӏатӏ анчва. Уахъынла ачва самгауа санаъу, уара сузыпшгӏитӏ айачӏваква рпны, рахӏа йдудздзу йачӏвакӏ, рахӏа йлашару, сара Айсан хӏва сапхьалуштӏ ужвы. Айъазагӏв бергьльы йцриква рхъа йыладупӏ. Ауи йхабарква ужвыгьи гьабанпаракӏым йызхӏвахлуш. Айсан Мухӏамад йгврыцхӏара, йтӏатӏара айъазагӏв йъачӏвагӏа зрыпшдзуз хӏальын. Мягкий, терпеливый, целеустремлённый, немногословный и трудоголик. Дтӏатӏата, чхӏара йымата, дынхагӏвыта, йтгӏачва дрызбзита акӏвпӏ хӏаща Мухӏамад хӏыгвква дшгӏартахаз. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи йсызгӏашылу ачымазагӏвква бзирала дгӏаргвалашвахитӏ. Йсгвапапӏ Мухӏамад ауи апш щта пшдза ъагӏанижьыз. Адыгьаква йырхӏвитӏ: анышвынтара апсчваквагьи абзаквагьи аъапӏ хӏва, хӏара хӏМухӏамад дбзапӏ. Что это наш брат и что столько много такого светлого следа он оставил. Я его очень любил, уважал. Сара швабыж бзи дызбун Мухӏамад. Хӏара кӏьасата акӏвпӏ хӏшабадырыз. Йауа ухӏварыквын, сара йтыргакваз срылата 15 сквшаквта Азия сбзазатӏ. Йызбжьуз аспортсменква ршвхӏаусыгӏвала тшанизынасырхарыз зынгьи мамо гьйымхӏвузтӏ, цхърагӏара зтахъу йрайдзун. Йанакӏвызлакӏгьи йджьасщун, Мухӏамад зынгьи йкабинет гьыгӏвначӏвамызтӏ, апалатаква дшырбжьаныкъвауа йымш цун. Йалахӏ, йуыс назадзуш абанпара бзи гӏадзнаргыл. Мухӏамад йхъмаштылра апхата щардагӏвы ргвква йыртазлуштӏ. Он фактически в кабинете у себя никогда не сидел, по коридору бегал от одной палаты к другой. Хӏреспублика азгӏвадарахчара ащаквгылра, тшауацӏнарыхра, атурых кӏкӏара зын йгӏадрахузтын, йапхъахауата зунашва рчпуш друуапӏ Айсан Мухӏамад. Йапш нбжьагӏв, йапш гӏвычӏвгӏвысагӏа йылата, агӏвычӏвгӏвыс йгвы днадзауата, зымгӏва рыхъазгьи дгвжважвауата йгьщардагӏвымызтӏ, йгӏацшӏашваз абауи йакӏвпӏ. Щардагӏвы хвейдийата ауи лечить йчпаквуз неврастения зырхӏваквауа ауат хьагӏа хӏахьапӏ. Ауаса зъара дынхалакӏгьи йпан дахъыцӏта дцӏыруа, ддынауа дгьаъамызтӏ. Агӏвычӏвгӏвыс тынчта йзарар йдырырквын дшйайъазуш ауи акӏвын дзайгвыгъуз. Сидрума, ауи йахьчӏва дгьгӏанымшатӏ, ауи йаща Джьагӏфар Албыргӏан апны ауи абольница дана Красная линия зырхӏвауа атуг больница апны йара ауаъа тыдзгьи йтайчпан ауагӏа драйъазун. хӏобластдгӏваца гьакӏвым. Акъраль Россия, Москвагьи хъагьи йгӏатыцӏта йгӏайуан, лечение йызгӏайуан ауи. Ари йпхӏагьи неврологта дайрыпхьатӏ йаргьи. Йсхӏвитӏ, ауи дъадзанхуз агазкьы кӏылищттӏ, агазкьы дырцхърагӏатӏ, агапсапа гӏайгатӏ. Айсан Мухӏамад Албыргӏан кыт дгӏатадритӏ, Ставрополь медицина институт дгӏалгатӏ. Йынцӏра шабгаз айъазара йайтӏ. Ауи йынхара акъральыгӏва йапшым артшхъвагаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Айсан Мухӏамад абазаква йгьырхъазым, хӏреспублика ауагӏахъаква зымгӏва дрыгхатӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь, июнь 1, абаза литература, апхӏвыс уысара апны йапхъахауата збжьы газ Тлабыча Мира адуней дангӏаквыл зымшыпӏ. Ауи бзидздза йылбуз акаца шкӏвокӏваква анкъагӏауа алъахан абзазара дгӏалалтӏ. Сынчӏва ауи сквш 81 днадзушын. Уахьчӏвала Мира дхӏылахмызтынгьи лсатырква бзапӏ, апхьагӏвчва ргвы йнадзитӏ, йауа ухӏварыквын Мира луысара зларчву бзазарапӏ. Акаца шкӏвокӏваква Йынджьыгь псыхӏва чӏыхв апны. Йзачӏв хӏвапсагӏвайа шванкъагӏауа гӏапныла? Йансхъазу, сангвмачӏуа, гвакъвпрала санкӏвыршу, шва швакӏвшва йызбитӏ сдуней тынчым гӏазыршышуа. Тлабыча Мира лцри кыт Хъвыжвду апны щардата йгӏайуа акаца шкӏвокӏваква лыршӏыйара апныгыларта ду ркӏытӏ. Ауат анасып шкӏвокӏва, ацкьара, апшдзара йырдамыгъата йгӏалырбитӏ. Тлабыча Мира абазаква рпны йапхъахауата къальам гӏащтӏызхыз дбзылъхвыгӏапӏ. Ауи лакӏвпӏ хӏыхӏвс цӏаруа йапхъахауата Москва йтагылу Горький йыхьыз зхъу алитература институт йгӏалгаз, СССР агӏвгӏвчва радкӏылара йнарахвыз, Къарча-Черкес Республикала ауагӏа руысагӏв хьыз гӏазквнадыргаз. Уахьчӏвала хӏуысагӏв бергьльы Тлабыча Мира лцри кыт Хъвыжвду йтагылу апхьарта апны лчвахъа бага гъвы кӏыдпӏ. Абаза бызшвала йъадрыпхьауа класс апны лхъатачӏв ъамапсымаква гӏвнапӏ. Йазсакъхауа йызхьпшуа ахӏвра пшдзаквагьи Мира йылчӏвын. Ауи араъа дугьи хвыцгьи зымгӏвагьи дырдыритӏ, луысара рзаргван, бзи йырбитӏ. Йауа ухӏварыквын, ркыт цри ансимши йгӏамырдауа ашӏыпӏаква лсатырква йрылырбгӏитӏ. Зхъатачӏвхатӏ змата абаза уысара йгӏалалыз Тлабыча Мира лыршӏыйара ахъачва йыргӏвуаз йгьапшмызтӏ. Ауи луысара абзыльхвыгӏа лдунейпшыща, лпшдзара, ан лпшкара йапщылу алахӏвараквала йырчвын. Тлабыча Мира. Ахвыц чмазагӏвыпӏ. Ахвыц чмазагӏвыпӏ, ашара блыра далапӏ, уахъшандзакӏ йгӏвыла хвыджькӏвын дгьгӏамхъазтӏ. Ан рыцхӏагьи ауи йгвжважвауа далапӏ, дкӏвачӏуа, дшахьуа ауи дыхъачӏвапӏ. Ахвыц чмазагӏвыпӏ. Йсачӏвитӏ ан луацӏа, ачӏвыла дыцӏалрын ауи йлаурныс азагӏва. Ахвыц чмазагӏвыпӏ, йгӏвылачкӏвын нашхыйапӏ, дызквшваз зымдыруа дгӏапшитӏ ауи дзыргӏвуа. Йан лпныла мачӏкӏ дапшвырхъыччатӏ, ангьи лчвазыз лгвы алалтӏ зынла. Тлабыча Мира луысара швабыж йнардзата, лажва багъьата, йцӏабыргыта акӏвпӏ йшаъу. Ауи лгвы йгӏатыцӏуаз акӏвын йылгӏвуаз, чвала тшычпаракӏгьи аламкӏва. Акаца шкӏвокӏваква ркъагӏара лъахан Хъвыжвду кыт йахъадзгылу афгӏвы гвахъва йапшта, Тлабыча Мира луысаква апхьагӏвчва ргвква рпны рыцӏа йкъачӏваху алахӏвара пшдзаква гӏадыршӏыхитӏ. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Псыжв кыт абзазагӏв Квициния Марина лпсы бзи йабаз уыс пшдзакӏ далапӏ. Ауи рахӏа йзаргванугьи ахӏвсса ракӏвызлуштӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏгӏвыра апны швапшы. Квициния Марина зныкӏ интернет апны дзынйаз ауыс лгвапхатӏ, лкъаруква лырхъвыхра лгвалата далалтӏ, уахьчӏвала лдахӏвраквагьи швабыжта йбзипӏ. Ахӏвсса фарычвква рыбра рыпшдзагаква, багӏвчата цартачкӏвынква напӏыкӏ йачпата йхъауымцӏушта, ауаса зуыс бзи йызбауа гӏвычӏвгӏвыскӏ йнапӏы йшачпаз йаквшахӏатхауата акӏвпӏ йшаъу. Ухънахитӏ, йсчпанда хӏва, хӏансабийыз анахйа, ауи шичпауа апшта йгьсзымчпума хӏва. Уджвыквнагитӏ ауасамцара. Мхквакӏ убитӏ, ари апш гьсымам, йухвгӏитӏ. Мхы унапшра асхъан йалучпуш убитӏ. Йгӏаунахӏвитӏ уже. Там. Была йбызгӏацӏажьитӏ зынла. Зынла сыла йубитӏ зынла. Ари апш, ари апш гӏалцӏуаштӏ, ари апш апны ари пшдзахуштӏ хӏва, ауасамцара. йщтӏасцӏата ари шпасчпара хӏва йхъвыцуан. Амса, чӏвыца, датшагьи йгӏалху амхвзигӏвакви ахӏапӏацӏакви гӏалыдылгалитӏта Марина йапшым апкъыгӏва пшдзаква аларлалчпитӏ. Апхъала ауат ргӏаура рыцӏа йбаргвын, лхӏвитӏ ауи, ауаса ужвы ауи апш баргвыра гьаъахым, ауи йапшу анхакӏ гӏаура апны. Ужвы щардахатӏ, апхъа йкъытын, ужвы щардахатӏ. Атуканквагьи хъагьи для рукоделия ауаъагьи йаъапӏ. Ну, угьазыпшгӏум, йутахъу уауитӏ. Апхъа апшта йкъытта хӏпшгӏауа йшаъаз ауаса йгьаъахым. Пкъыгӏвакӏ рахӏа йанщардадзу пщымшкӏ уакӏитӏ, лхӏвитӏ Марина. Ауаса лгвы ззымчӏвауа, дзымрараздзауа йлырттахта шӏыц-шӏыц данадынхалхуагьи гӏаншитӏ. Йнахъата йансчпарагьи йхъсырышвтитӏта мхвыкӏ йсырттахитӏ. Абари ара крышка хын йсырттахтӏ. Ауи йачӏвызи, ауаъа кӏара хъбрыпузма? Йгьсхъсымрыпатӏ, йгьсымгвапхузтӏ. Ацӏыхъван абараса йатасчпахтӏ. Марина ари ауыс хъахӏара тшыткӏгьи лызгӏанагитӏ, ауаса айхӏара ахӏыльчва, агӏвзачва алалыргвыргъьитӏ. Щардалагьи мхвала апара тшылнададзхъачӏвитӏ аунагӏва уысква данрылгара. Йаъапӏ ауыс майрадзата йанащтацауагьи, йгӏаншитӏ гӏван-хын арыт арызхраквагьи анатахъхауа. Ахъахӏара рыцӏа ймачӏпӏ. Йсыргвыргъьаныс бзи йызбитӏ. Йрыстырнысгьи дынагьи асабиква, сплемянницаква, ауат йгӏадрихыз агвлачваква, ну, бзи йызбитӏ йрыстырныс. Йыргвапхитӏ, ну, йыргвапхауата рхӏвитӏ. Йшпшдзу ани рхӏвитӏта, ну. Йуымгвапхушта йгьаъам туканкӏ йухвгӏата заджвы йутуа ацкӏыс уара йунапӏыла йучпаз араса пхаракӏ гӏазхъыцӏуа закӏ гӏвычӏвгӏвыскӏ далауыргвыргъьарныс ауи рахӏа йагъьзапӏ. Ну, ауаса йызбитӏ са. Угвгьи упсгьи адукӏылта закӏ анучпауа асхъан йрутхырныс. Агӏвычӏвгӏвыс дангӏабыхӏвара йтахъдзугьи йгвнымгӏвуата ужвыгьи, Марина, араса пшдзакӏ сзыбымчпума анырхӏвара, йбгвынгӏвума ауи агӏвычӏвгӏвыс рахӏа йыквшвуш, ауи йзыбчпуш? Щта, ну, йсымакву дсырбитӏта, ауаъа йрылазтын йгӏалырхитӏ. Йаламызтын йгӏасалхӏвитӏ, ани йара арахь ари. Йа абазджьакӏ пшдза, абари лсырбитӏта, о, абари пшдзапӏ, йгӏвбахауа дапшитӏ, амаму ари апш, ауаса, ауаса, ауасамцара. И йгӏалылхитӏ закӏымзара закӏы. Сумочкаква ара техника закӏыпӏ, пщба, алеска пщба хъазара атахъыпӏ, пщымхвыкӏ. Араъа гӏвба хъапӏ, абар, гӏвба алахӏцӏахитӏ. Гӏвба алахӏцӏахитӏта, зны-зын хӏкӏылситӏта, ари правала йаъу, ари атагӏакӏылагӏадахитӏ. Йхӏрыбагъьахитӏта, и ауасамцара йхӏырцитӏ. Ауасамцара арат анапӏ гвапаква йпшдзадзу асумкаква, абра рыпшдзагаква гӏалырчвитӏ йгьи Марина ауатла щардагӏвы лзыргвыргъьитӏ. Хъвына Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амыз ацӏыхъва аспорт гӏатгараквала йбажван. Алушта къала йакӏвшаз МА абакӏрала квпшырала йапхъахауата абаза спортсменква дрыуата Россия апхъагылара гӏатигатӏ Чагва Астемыр. Дзюдо йгьи самбола рыцӏа щардала йабакӏуаз аспортсмен шӏа ари азын МА абакӏрала йкъаруква йырхъвыхырныс мурад йкӏын йгьи йгӏайдахӏвтӏ. Россияла йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны зымгӏва драйххатӏ. Ужвы август мыз йакӏвшуш адуней апхъагылара тшазирахӏазыритӏ. Черкесск йахвбахауа аспорт апхьарта апхьагӏв Шан Ислам грек-рим абакӏрала 16 сквша йнамдзаз чкӏвыныргӏа рквтала Россия апхъагылара апны ахьапщ медаль гӏатигатӏ. Уфа йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны хвын дабакӏын ахвынгьи дайгӏайтӏ. Аспортсмен шӏа ужвы Венгрия йакӏвшуш Европа апхъагылара апны йкъаруква йырхъвыхырныс хвитныгӏа йымапӏ. Датшагьи спорт хабаркӏ. Красный Восток апны абаза кытква ргвыпква Къарча-Черкес Республика абхаз доброволецква радкӏылара акубокла футболли волейболли атурнирква акӏвдыршатӏ. Арат агӏвтурниркӏгьи Абаза уагӏахъа рспорт академия йаднагалтӏ йгьи Красный Восток йауаз Агырба Валерии Кълыч Казбеки рхъмаштылра йазынархан. Агырба Валерий Нарзан кыт футбол гвып апны йанизаманыз дгӏахъвмаруан, Чернобыль АЭС апхъаста ацӏыхъватшараква зрыдзуаз дрыуазаджвын. Кълыч Казбек акыт волейбол гвып далата арайон йгьи ареспублика анкъвакъвраква рпны дгӏахъвмаруан. Асквш 1965 агӏан йашӏарышвта сквш 40 руаца Красный Восток апны физкультурала арыпхьагӏвта йгьи саби спорт апхьарта методистта дынхатӏ. Йчкӏвыну футболла анкъвакъвраква рпны Албыргӏан ргвып йапхъахауа, Хъвыжвду йыгӏвбахауа, Йынджьыгьчкӏвын йхпахауа гылартаква ркӏытӏ. Волейболла турнир апны апшвымаква апхъагылагӏвхатӏ, йыгӏвбахауа акъазмаква, йхпахауагьи апсуа ргвып йыргатӏ. Ауат зымгӏвагьи акубокква, арчвхъвагаква, аграмотаква йгьи Агырба Валерии Кълыч Казбеки ръахӏыльчва рахча согӏаква рырттӏ. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра алхӏыргатӏ. Аканал атшвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 24-дза йпхуштӏ, ацӏх апхара 11 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 23 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 5 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 24 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 11 градус, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 1 метракӏ йнадзуштӏ.